Allá en el Rancho Grande, muchachos. ¡Vamos! Nos dice. ¡Y arriba Rancho Grande, Fresnillo, Zacatecas, primo! Allá en el Rancho Grande, allá donde vivía. ¡Saludcita, chingada! Había una rancherita que alegre me decía, y alegre me decía, te voy a hacer tus calzones como lo que usa el ranchero en los comienzos de lana, ¡Y luego, compadrito! que los sacamos de cuero, allá en el Rancho Grande, allá donde vivía. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¡Rancho Grande! Saludos para la señora Gloria. Ándale, saludo especial con mucho cariño. Para nuestro fan número 1, saludos de Gloria Arellano. Pobrecillo de Fresnillo. El gusto de ser ranchero, ¡Hola, mi compadre! en montar su buen caballo, ¿Para qué, compadre? a pasearlo por las Caribe ¡Y luego! y darle vuelta al ganado, allá en el Rancho Grande, allá donde vivía. Había una rancherita, que alegre me decía, que alegre me decía, te voy a hacer tus calzones ¿Cómo, compadre? como lo que usa el ranchero de los comienzos de lana, ¡Y luego, mi compa Cristian! de los sacamos de cuero, allá en el Rancho Grande, allá donde vivía. Había una rancherita, que alegre me decía, que alegre me decía. ¡Ay, nomás quedó ahí en el Rancho Poncho Grande, Seto. va! Oiga, vamos a mandarle por allá un saludo para Don Serio, la gente de Fresnillo, Zacatecas. ¿Dónde le puedes, compadrito? Ustedes saben cuál es esta canción, no necesita El Rodeo San Pablo, presentación. ahorita sale. Ahorita sale por allá las canciones que nos están pidiendo. Ahorita sale Valente Quintero, va para mi compa Jamón, los bonitos corridazos. Saludos, muchachos. Oiga, Para mi compa Moy, mi compa Diego, saludos. estos son los primeras grabaciones. El éxito más grande de la Rancho Grande. Para que la gente lo baile y lo disfrute. Es el Condor Pasa. Saludos por ahí para el compa Eric Ordaz, saludos compa. Saludos para el compa Maradona, para el cuate, para Sebastián, saludos ahí para el compa Daniel también, saludos. Y a todos los muchachos, saludos. En la Rancho Grande, ¡jálese! Saludos por ahí para mi prima Elsie, saludos. ¡En la Rancho Grande!
Arriba Rancho Grande, Zacatecas, chica. Baile bonito, baile bonito. A la gente buena. Bailale, baile. Ánimo, baile bonito. En los segundos de grabaciones con cariño se le pido para todos ustedes, para que sigan bailando. Arriba Rancho Grande. Oiga, para la familia Cardona, oiga. ¿Dónde están los Cardona? ¿Dónde están los Murillo? ¿Dónde están los Silva, los Ordaz? Que se note que les gusta la Rancho Grande a los de Rancho Grande, chingao. Los Arellano, Gloria, ¿dónde andan? Oiga, compadrito, saludos para la gente de Toribio, chingao, mi compa Jorge, mi compa Elías. Jálese bonito con este bonito tema, se llama El Son del Tacolero. Para que le sigan bailando. Con la mano arriba, con la mano arriba, Baile bonito, con la ya. mano arriba. Vuelta, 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 vuelta. Oiga, petición especial de Gloria Arellano. Se la complacemos los de Rancho Grande. Jálese, mi compa Elías. Arriba Toribio, compadrito. Baile para Don Serio. Ya se le quitó el dolor. Bailale bonito. ¡Ya, ya! Patela, ¡Arriba bonito. Rancho Grande, compadre! Saludos para Chique Bombón, saludos para Chique Bombón, saludos compa. Ánimo compa Jamón, saludcita la buena. Puro chicken nuggets, primo. Báilale, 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 báilale. ¡Ea! Vamos. A Sola, la gente de Mezquite. Mi compa Jorge. Dale saludo a la gente Hasta de Mezquite. Toribio, chingao. Pégale macizo a mi compa Cachorro. Lleva saludo para Willy Molina, compadrito. Para ánimo los compa del Willy. Mezquite. Ahí le va un saludazo para la familia Silva García, compadrito. Siempre con ustedes, los de Rancho Grande, compadrito. Agradecidos al 100 con ustedes. Ánimo mi Kiko. Báilale bonito. Salud para el bombón. Ánimo, pues seguimos bailando con la música. El saludo especial para toda la gente que nos está acompañando. A la gente que sigue bailando, pasándosela bonito. Muchísimas gracias por todas las atenciones. Síganle pasando bonito, gusto, Mochile Verón. ¡En la Rancho Grande dice! Ándale, Fanny. No fui para ahí, Patito, para el Anis. Para mi tía Fanny. Para mi tía Chela, saludos. Su esposo Jorge. De mi tía Chela.
Ahí estamos complaciendo la música, bonito. Vamos a continuar con la música. Tenemos por ahí un saludo para la gente de la familia García. Una canción que se llama La Guarecita. Y tenemos pendiente por allá también El Tiempo que Me Quede. Tenemos por allá Mi Ranchito, Valente Quintero. Tenemos también pendiente por allá ¿quién la canción que me vas a dar si vuelvo? Ahorita se la vamos a conocer. Con la cantinita Hasta el Cielo, con mucho cariño. Muchacho alegre, ándale pues. Vamos a continuar con la música, vamos a agarrar la orillita. Se llama La Guarecita de mi tierra para la familia García. Salud especial, márquele Rancho Grande, dice. Bailado para la familia García Silva. Es La Guarecita, compadrito. Márquele bonito, mi compa cachorro. Unas del rancho para los del rancho, chica, mi compadrito. Arriba, Rancho Grande. Guarecita y de mi tierra, ya no pueblo y de la sierra viviendo muy triste está. Olvidará mis quereres, del cabo pa' que lo quieres y no te volverme a amar. Uno parecía Silva, chingado. Usa roja en las mejillas, las naguas a la rodilla tal vez sea por la calor. Como el que ya hace en Boulder, compadrito. Usa las trenzas corritas y las ojeras moradas y las uñas de color. No se oye, mi compa, no se oye esa tambora, no se oye. Y me besos y apretones arderosos mordelones que a veces me hacen llorar, porque a veces ella llora y el llanto la decolora, pero se duerme a mitad. Y ahí voy, mi guarecita, por esa ciudad bendita donde me enseña a besar. Tengo unas ganas sin melizas de entregarme entre sus trenzas y de volverla a besar. ¿Dónde fue, mi compadrito? De las peticiones que nos están haciendo, las vamos a seguir complaciendo. Se llama Mi Ranchito. Ahí le va el ranchito querido para los de Rancho Grande, compa Uri. Ya está, compadre. Arriba Rancho Grande para que se acuerden de su tierra, chica. Allá atrás de la montaña, donde temprano se oculta el sol, quedó mi ranchito triste y abandonada ya mi labor. Ahí me pasé los años, ahí encontré a mi primer amor. Y fueron los desengaños los que mataron a mi ilusión. Ay, corazón, que te vas para nunca volver. No me digas adiós. No te despidas de mí si no quieres saber de la ausencia el dolor.
que tuvo la fortuna de nacer en Rancho Grande, en Fresnillo o en Zacatecas, chica, ya saben. ¡Venga, Rancho Grande! Ahí vamos mi compa Jorge y su esposa con mucho cariño. Y ay, corazón, que te vas para nunca volver. No me digas adiós. El ranchito que fue de mi vida ilusión. Malaya, unos ojos negros que me embrujaron con su mirar. Si nunca lo hubiera visto, no fuera causa de mi pena. Haciendo bien lo bonito Semas, se manda rancherante para mi compa Jorge de la TH, las saludos especiales. Vamos a seguir continuando con los bonitos Semas. La gente que está piseando, saludcita la buena, vamos a seguir continuando. ¿Cuánto me gusta ese rancho? Compañito, por aquí yo los veo muy serios, ¿Ya quieren que nos vayamos? ¡Un grito de los borrachos, chingado! Ahora, ok, el muchacho alegre para Lalo Murillo, ahorita sale claro que sí vamos a ir complaciendo. Estamos muy agradecidos, oiga. Como le digo, yo no tengo la fortuna de ser de Rancho Grande, pero venir aquí a un lugar por primera vez a Estados Unidos que ni siquiera, pues yo, no, o sea, no conozco yo, y ver cómo les tienen calor a estos muchachos, la familia Murillo, la familia Silva, la familia Ordaz, amigos que la verdad no teníamos antes de estar aquí. Yo estoy muy agradecido con esta gente bonita que nos ha apoyado. Oye, Emiliano, Hermanito, deje que le dedique unas palabras a Dan, a toda la gente por aquí que está con nosotros. Así que vamos a brindarle la palabra por acá, Dan. Véngase por acá enfrente para que lo vean. Pero no llore, mi compa Dan, ya no lo llore. conocen. Sin llorar. No, pues, si lloro los voy a hacer llorar también. No se crean, ¿no? Pues nada más para agradecer, la verdad que sí he llorado mucho en todo el día, despidiéndonos de mucha gente, de muchos amigos, de mucha gente que acabamos de conocer. Para nosotros esto ha sido un brinco muy grande que bueno, yo le pedí a Dios que si era para bien se nos concediera, y se nos concedió estar por acá. Yo creo que por algo, ¿verdad? Por algo y para algo, no sé. De antemano pues toda la gente nos atendió de maravilla, y lo único que la banda, mis compañeros, algunos son menos expresivos que otros, pero les agradecemos infinitamente, y lo único que queremos es que Dios les multiplique lo poquito, lo mucho, todo lo que nos dieron, porque para nosotros fue algo que no esperábamos, fue como un sueño. Yo les decía a los compañeros, ¿verdad? Yo no sé si a lo mejor esa forma en la que nos están tratando es la recompensa de mucho sufrimiento, ¿verdad? La banda Rancho Grande, como todas las bandas de Rancho Grande, le hemos sufrido mucho, y creo que todas las bandas de Rancho Grande merecen estar aquí, y muy agradecidos por la oportunidad. De veras Dios les multiplique. Quería decir poquitas palabras, ¿verdad? Pero había pensado en decirles mucho, a lo mejor por ahí los ponemos en Facebook, no sé, pero simplemente gracias, ¿verdad? Nos recibieron como nunca pensábamos. Veníamos con muchos contratiempos, venimos con muchas limitaciones, y se nos abrieron muchas puertas que no pensábamos que existían para nosotros, ¿verdad? Una de las cosas que yo digo es que yo pensé que nunca iba a volver a ver a mucha gente que yo sabía que estaba por acá, y le pido a mi Padre Dios para que algún día ustedes vean pronto a los suyos, a los que tienen por allá, ¿verdad? Ojalá que los sistemas mejoren para que aquellos vengan o ustedes vayan, y pues darnos cuenta, ¿verdad? Yo la verdad tengo muchos errores, pero pues confío mucho en mi Padre Dios, ¿verdad? Y sé que por algo nos tiene aquí, y me gusta hablar de Él porque pues tengo miedo perderme, ¿verdad? De muchas cosas que no me gustan, pero
les digo, tengo muchos errores y todos tenemos errores, y a lo que voy es de que todos merecemos darnos cuenta que Él existe. Ahora que estamos aquí, que vi a mucha gente llorar cuando nos veían tocar o nos vieron, nos saludaron, pues a mí también se me hacía el nudo en la garganta, también echaba mis lágrimas y les aseguro que yo me llené más de fe, porque esto que está pasando, a lo mejor pasado mañana, que si Dios quiere ya estemos en Rancho Grande, no, pues no me la voy a creer que lo hayamos vivido, ¿verdad? Pero también, como dicen, hay que creérsela, ¿verdad? Yo creo que ustedes se la han creído, ustedes se han esforzado, han hecho muchas cosas y a base de mucho sacrificio y de eso se trata la vida. Así que ánimo, un abrazo a todos. Quisiera uno abrazar a mucha gente, pero creo que aquí ya hay más gente que en el rancho. ya en el Rancho Grande ya las calles están muy tristes, ya en los bailes ya no hay gente, en el novenario había menos gente, ¿no? Se dio menos gente, pero ya nos dimos cuenta porque acá están todos. Felicidades a todos los que están echándole ganas y gracias, Dios los bendiga por tanto apoyo, ¿verdad? Ahí ratito para ustedes, le dije a mi primo Valdo que yo iba a pasar el chisme, ¿verdad? Gracias, arriba todas las bandas, arriba la RG ahora, ¿verdad? Porque ahora estamos aquí. Gracias.